Srimata Saranam Mama, Sri Aravinda Saranam Mama. The Life Divine, Sri Aravinda, Book 1, Omnipresent Reality and the Universe, Chapter 2, The Two Negations, The Materialist Denial, Paragraph 14. In emerging, therefore, out of the materialistic period of human knowledge, we must be careful that we do not rashly condemn what we are living or throw away even one title of its gains before we can summon perceptions and powers that are well grasped and secure to occupy their place. Rather, we shall observe with respect and wonder the work that atheism has done for the divine and admire the services that agnosticism has rendered in preparing the illimitable increase of knowledge. In our world, error is continually the handmaid and pathfinder of truth, for error is really a half-truth that stumbles because of its limitations. Often it is truth that wears a disguise in order of its limitations. Often it is truth that wears a disguise in order to arrive unobserved near to its goal. Well, if it could always be as it has been in the great period we are living, the faithful handmaid, severe, conscientious, clean-handed, luminous within its limits, a half-truth and not a reckless and presumptuous aberration. दिव्य जीवन श्री अरविंद प्रथम खंड द्वितीय परिच्छेद नेति द्विविध जड़वादीर नास्ति 14 अनुच्छेद तेणु मानवीय ज्ञान अन्वेषणर जड़वादी पर्यायटी भितरु बाहरी चली आसिला बेले आमे जो पर्यायटी को पार होई आसुछु सेईटी को अवज्ञा करिवार कौनसी धृष्टता आम भितरे जेपरी आदौ प्रकाश न पाए एवं एही पर्याय रे आमको जहा किछि मिलिछि जेपरी सेथिरु काणिचाए सुद्धा आमे फिंगी देई न आसु सेही विषय रे आमको सावधान रहिबाकू पड़िबो। परवर्ती पर्यायर साधन संपद गुड़िक जेते दिन जाए आमर करगत और साध्य न होइछि सेते दिन जाए जड़वादी पर्यायर साधन गुड़िक उपेक्षा करिबाकू आमर आदौ कौनसी अधिकार नाही। ईश्वरीय महिमा को अधिक उज्ज्वल करी देखाइबारे नास्तिकतावाद जो सहायता करिछि आमे सेथिरे बरम उपयुक्त श्रद्धा और विस्मय प्रकाश करने को समर्थ हेबा एवं आमर ज्ञान रूपी असरंती भंडार रे वृद्धि साधन करिवार प्रस्तुति रे अज्ञेयवाद जेपरी सहायता करिछि ताहार उपयुक्त प्रशंसा करने को मध्य आमे समर्थ हेबा। आमर एही पृथ्वी रे सत्यर परिचारिका रूपे भ्रांति चिरदिन रही आसीछि सत्य को चिरदिन मार्ग देखाई आसीछि कारण भ्रांति को आमे गोटे अर्थरे एक अर्धसत्य बोली भी कहि परिबा। आपनार नाना सीमाबद्धता हेतु एही अर्धसत्य को बारंबार झुंटिबाकू पड़े। अनेक समय रे आमे जाहाकू भ्रांति बोली कहिथाउ ताहाकू अपरिलक्षित भावरे आपनार लक्ष्य स्थल रे पहुंचवा लागि सत्य धारण करिथिबा एक छद्मवेश बोली मध्य कुआ जाई पारे। आमे वर्तमान अतिक्रम करि आसुथिबा जुगरे यह जेपरी रही आसथिला सबुबेले मध्य सेही भ्रांति सत्यर सेहीपरी एक विश्वासयोग्य परिचारिका होई रहंता कि सेहीपरी कठोर अथच विवेकपूर्ण शासन करि पारंता कि आपनार परिमित क्षेत्र रे ताहा छलनाहीन ओ प्रकाश उज्ज्वल होई पारंता एवं उद्भ्रांत चित्तर कांडज्ञानहीन जावतीय कल्पना परि न होई यह एक अर्धसत्य परि कार्य लागि पारंता कि। Paragraph 15. A certain kind of agnosticism
is the final truth of all knowledge. For when we come to the end of whatever path, the universe appears as only a symbol or an appearance of an unknowable reality which translates itself here into different systems of values, physical values, vital and sensational values, intellectual, ideal, and spiritual values. The more that becomes real to us, the more it is seen to be always beyond defining thought and beyond formulating expression. Mind attains not there, nor speech, and yet it is possible to exaggerate with the illusionists the unreality of the appearance, so it is possible to exaggerate the unknowableness of the unknowable. When we speak of it as unknowable, we mean really that it escapes the grasp of our thought and speech. Instruments which proceed always by the sense of difference and express by the way of definition, but if not knowable by thought, it is attainable by a supreme effort of consciousness. There is even a kind of knowledge which is one with identity and by which, in a sense, it can be known. Certainly, that knowledge cannot be reproduced successfully in the terms of thought and speech, but when we have attained to it, the result is a revelation of that in the symbols of our cosmic consciousness. Not only in one, but in all ranges of symbols, which results in a revolution of our internal being and through the internal of our external life. Moreover, there is also a kind of knowledge through which that does reveal itself by all these names and forms of phenomenal existence, which to the ordinary intelligence only conceal it. It is this higher but not highest process of knowledge to which we can attain by passing the limits of the materialistic formula and scrutinizing life, mind and supermind in the phenomenon that are characteristic of them and not merely in those subordinate movements by which they link themselves to matter. ଅନୁଚ୍ଛେଦ 15 ଏକ ପ୍ରକାର ଅଜ୍ଞାବାଦୀ ରହସ୍ୟମୟତା ହେଉଛି ଯାବତୀୟ ଜ୍ଞାନ ଅନୁସନ୍ଧାନର ସର୍ବଶେଷ ସତ୍ୟ, କାରଣ ଯେକୌଣସି ପଥକୁ ପାର ହୋଇ ପ୍ରାନ୍ତ ତଟରେ ଆସି ପହଞ୍ଚିବା ମାତ୍ରକେ ଏହି ବିଶ୍ୱ ଅଜ୍ଞେୟ ସତ୍ୟର ଏକ ପ୍ରତୀକ ବା ପ୍ରତିଭାସ ରୂପେ ଅନୁଭୂତ ହୁଏ। ଏହି ବିଶ୍ୱରେ ସେହି ସତ୍ୟ ହିଁ ଜଡ଼, ପ୍ରାଣ, ଇନ୍ଦ୍ରିୟଗ୍ରାମ, ବୁଦ୍ଧି, ଆଦର୍ଶ ଓ ଅଧ୍ୟାତ୍ମ ଚେତନା ଏହିପରି କେତେ ପ୍ରକାର ମୂଲ୍ୟାୟନର ପ୍ରଣାଳୀବଦ୍ଧତା ମଧ୍ୟ ଦେଇ ପ୍ରତିଭାତ ହେବାରେ ଲାଗିଥାଏ। ସେହି ତତ୍ସ୍ୱରୂପ ପରମ ସତ୍ୟ ଆମର ଚେତନାରେ ଯେତିକି ବେଶୀ ଉପଲବ୍ଧି ହୁଏ, ଆମର ମନ ତାହାକୁ କୌଣସି ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ସଂଜ୍ଞା ବା ସୂତ୍ର ଦେଇ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିପାରିବ ନାହିଁ ବୋଲି ଆମେ ସେତିକି ବେଶୀ ଅନୁଭବ କରିଥାଉ। ସେଠାରେ ମନ ପ୍ରବେଶ କରିପାରେ ନାହିଁ, ବାଣୀ ସେଠାକୁ ଯାଇପାରେ ନାହିଁ। ନ ବା ଗଚ୍ଛତି ନୋ ମନଃ କେନୋପନିଷଦ। ତଥାପି ମାୟାବାଦୀମାନେ ଯେପରି ପ୍ରତିଭାସର ଅବାସ୍ତବତାକୁ ଅତିରଞ୍ଜିତ କରି ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଥାନ୍ତି, ଠିକ୍ ସେହିପରି ଚରମ ଅଜ୍ଞେୟର ଅଜ୍ଞେୟତାକୁ ମଧ୍ୟ ଅତିରଞ୍ଜିତ କରି ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇପାରେ। ଏହାକୁ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଅଜ୍ଞେୟ ବୋଲି କହୁ, ଭାବନା କିମ୍ବା ଭାଷାର ଅଧିଗମ୍ୟ ଲାଗି ସେ ଯେ ଅନେକ ଦୂରରେ, ସେତେବେଳେ ପ୍ରକୃତରେ ଆମେ କେବଳ ଏତିକି ବୁଝିଥାଉ, କାରଣ କେବଳ ପାର୍ଥକ୍ୟର ଆଧାର ଉପରେ ହିଁ ଭାବନା ଓ ଭାଷାର ସାଧନଦ୍ୱୟ କାର୍ଯ୍ୟ କରନ୍ତି ଏବଂ କେବଳ ସଂଜ୍ଞା ଓ ସୂତ୍ର ଦେଇ ବିଷୟଗୁଡ଼ିକୁ ବୁଝାଇବାକୁ ଚାହାନ୍ତି। ମାତ୍ର ଭାବନାର ଅଗମ୍ୟ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ଚେତନାର ଚରମ ପ୍ରୟାସ ଦ୍ୱାରା ଏହାର ଉପଲବ୍ଧି ଅବଶ୍ୟ ସମ୍ଭବ। ତାଦାତ୍ମ୍ୟବୋଧ ମଧ୍ୟରେ ବି ଏକ ପ୍ରକାର ଜ୍ଞାନବୃତ୍ତି ରହିଛି, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଗୋଟାଏ ଅର୍ଥରେ
ତତ୍ସ୍ୱରୂପକୁ ଜାଣିବା ସମ୍ଭବ ବୋଲି କୁହାଯାଇପାରିବ। ସେହି ଜ୍ଞାନକୁ ଆମେ ବାକ୍ ବା ମନ ଦେଇ ପ୍ରକାଶ କରିପାରିବା ନାହିଁ ସତ, ମାତ୍ର ତତ୍ସ୍ୱରୂପର ଉପଲବ୍ଧି ସମ୍ଭବ ହେବା ପରେ ପରିଣାମତଃ ଆମେ ତାହାକୁ ଆମ ବିଶ୍ୱଚେତନାର ପ୍ରତୀକ ଗୁଡ଼ିକର ମାଧ୍ୟମରେ ହିଁ ପୁନଃ ମୂଲ୍ୟାଙ୍କିତ କରିବାରେ ସମର୍ଥ ହୋଇଥାଉ। କେବଳ ଗୋଟିଏ ସ୍ତରର ନୁହେଁ, ଯାବତୀୟ ସ୍ତରର ପ୍ରତୀକ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଏହା କରିବାକୁ ସମର୍ଥ ହୋଇଥାଉ। ତାହାର ଫଳସ୍ୱରୂପ ଆମର ଅନ୍ତର୍ଗତ ଏକ ତୁମୁଳ ରୂପାନ୍ତର ସଂଗଠିତ ହୁଏ ଏବଂ ଅନ୍ତର୍ଜୀବନର ଜରିଆରେ ଏହା ବହିର୍ଜୀବନକୁ ମଧ୍ୟ ରୂପାନ୍ତରିତ କରିଦିଏ। ପୁଣି ଆହୁରି ଗୋଟିଏ ପ୍ରକାର ଜ୍ଞାନ ମଧ୍ୟ ରହିଛି, ଯାହାର ମାଧ୍ୟମରେ ପ୍ରତିଭାସିକ ନାମ ରୂପେ ହିଁ ତତ୍ସ୍ୱରୂପ ଆପଣାକୁ ଆବିର୍ଭୂତ କରାଇଥାନ୍ତି। ସାଧାରଣ ବୁଦ୍ଧିରେ ଦେଖିବାକୁ ଏହିସବୁ ନାମ ଓ ରୂପ ତତ୍ସ୍ୱରୂପକୁ କେବଳ ସଂଗୁପ୍ତ ଓ ଆବୃତ କରି ରଖିଥିଲେ ହେଁ ଉକ୍ତ ବିଜ୍ଞାନ ସାହାଯ୍ୟରେ ତାହାର ପ୍ରକାଶ ସମ୍ଭବ ହୋଇଥାଏ। ଏହି ଜ୍ଞାନ ଉଚ୍ଚତମ ନହେଲେ ମଧ୍ୟ ଅବଶ୍ୟ ଏକ ଉଚ୍ଚତର ସ୍ତରର। ସେହି ସ୍ତରରେ ପହଞ୍ଚିବାକୁ ହେଲେ ଜଡ଼ବାଦୀ ସୂତ୍ରର ସଂକୀର୍ଣ୍ଣ ସୀମାଗୁଡ଼ିକୁ ଅତିକ୍ରମ କରି ଆଗକୁ ଯିବାକୁ ପଡ଼େ। ପ୍ରାଣ, ମନ ଓ ଅତିମାନସର ତତ୍ତ୍ୱ ସମୀକ୍ଷା କେବଳ ସେଗୁଡ଼ିକର ସ୍ୱଧର୍ମଗତ ପରିଶୀଳନ ଦ୍ୱାରା କରିବାକୁ ହୁଏ। ଯେଉଁସବୁ ନିମ୍ନସ୍ତରୀୟ ଗତିରୀତି ଦ୍ୱାରା ସେଗୁଡ଼ିକ ଭୌତିକ ସ୍ତରଟି ସହିତ ସଂଲଗ୍ନ ହୋଇ ରହିଥାନ୍ତି, କେବଳ ସେତିକିରେ କାମ ଚଳେ ନାହିଁ। ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍।